Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ayŏng Jrai New Free mơthưr kơ tơlơi yơh dleh ruă ruê ră anai ta ƀuh anai lĕ ƀơi lŏn ala anai ta ƀuh lu anih lu kwar kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Yua anŭn ră anai abih bang, tui hăng kơnuk kơna Yuan anai lĕ ta ƀuh, grăp hrơi mông yơh mơ̆ng mơđung tơlơi yơh dleh hiư̆m pă lĕ Yuan anai kiăng hăng tơlơi đĭ piar. Yua hơget Mi lĕ Trung Quốc lĕ lăp čar pơkŏn ƀu kiăng ngă ôh tơ ñu. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ƀing Yuan anai soh sat. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh Yuan pơdjai ană ƀuôn sang, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh Yuan ƀuč mač lŏn čar pơkŏn. Yua hơget Mi tŭ jum tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng tlaih čun, brơi ruă ruê, ƀing ayŏng adơi ƀuôn sang ta ƀing ih hmâo tơña. Anŭn tơlơi anai mơi kiaŏ tui kơsem dlăng mơi mă tơlơi pơhing anai lĕ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh ayŏng adơi. Ră anai kâo hmâo mă mơ̆ng đài Á Châu Tự Do kơ tơlơi yơh dleh ruă ruê arăng chỉ trích, laih dơ̆ng arăng pơjưh dram gơnam kơ ñu mơit čar arăng hăng tơlơi sĭ mơnia lŏm ta hơdră kơ ñu puăn krŏng hăng arăng ƀu hmâo sĭt tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn mơi anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpưi, mơi hmâo mơta kơt ôh djru tơ ih ayŏng adơi ƀuôn sang, kơnơ̆ng mơi hmư̆ tơ ih tơña, laih dơ̆ng mơi laĭ glaĭ tui hăng tơlơi mơi ƀuh. Mơi laĭ glaĭ hăng tơlơi keh kăl hăng tơlơi phiăn tơlơi bruă ƀuôn gŭm, laih dơ̆ng kơđi čar ƀơi lŏn ala anai kơsem dlăng. Pô lŏn čar ƀrư̆ ƀrư̆ mơhiăh, laih dơ̆ng ngă sat pô hơdip pô phŭn pô lŏn, laih lu čar pơkŏn hăng tơlơi ƀu năng lăp ôh, tơlơi hơdip tơ ñu. Ñu plư kơ arăng đôč hơdip ñu čar nao kơ čar arăng. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta, hiư̆m pă ta ƀuh, ta ƀuh lĕ ñu plư, ta hmư̆ arăng lĕ nhân quyền ñu nao nhân quyền mơ̆n ƀing Yuan anai. Yua hơget lĕ ñu nao nhân quyền, ñu nao nhân quyền lĕ kah ñu hmâo Yuan pia kéo dài thời gian, kơ tơlơi ñu chiến lược kơ ñu lĕ kiăng dập tắt abih những người đấu tranh nhân quyền ở tôn giáo ở Việt Nam. Laih dơ̆ng ƀing thông tin báo chí, laih dơ̆ng ƀing đi tìm tự do ngôn luận. Samơ̆ Cộng sản Việt Nam kơ ñu ngă kéo dài thời gian kah ñu tui mă krư̆, ñu tui pơdjai, laih dơ̆ng đa tha tui, đa tơdu tui, laih abih bang bruă ñu klôm abih. Yua anŭn kâo tui sem tui dlăng ră anai ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih thŭn 96, 97, 98. Kâo ƀuh Yuan ƀiă đôč dŏ ƀơi anih kring kâo pô ayŏng adơi. Plei Rơbai huyện Phú Thiện. Phrâo anai đôč hŏ thâo huyện Phú Thiện. Ƀu djơ̆, ană Jrai ta đăt. Yuan pô đăt ñu đăt Phú Thiện. Mơi hlâo dih ƀu phŭn lĕ mơi lĕ Ia Sol. Sang sĭ mlĕ Ia Sol gơ̆. Anŭn mơi yua Ia Sol. Pơ anŭn kơ mơi anŭn, yua anŭn, să Ia Piar. Ia Piar gơ̆t yua să Ia Piar, Ia Piar, hnoh Ia Piar, yua să Ia Piar. Laih plei Rơbai. Ƀôn Mơhiê gơ̆ samơ̆ tơm hơnel plei Rơbai. Mơ̆ng hlâo dih kâo dŏ ƀơi anŭn lĕ, kâo ƀuh lĕ, Yuan lĕ ñu trŭn pơta gơ̆t ñu ngă, ih thâo mơ̆, ayŏng adơi. Yuan lĕ ñu trŭn pơta ñu mơ̆ng ngă hma. Ñu kăn čong glê lĕ. Ƀing Yuan, ñu yua Yuan, Yuan 54 anŭn. Ih thâo lĕ Yuan hlơi pô ană ƀuôn sang met wa khŏm tuan ñu thâo. Lĕ Yuan 54. Yuan 54 tức là ñu nao pơta ti anŭn kơnơ̆ng ñu sĭ krem, ayŏng adơi ah. Hyu sĭ krem, hyu băk, hyu krem ñu hyu duñ mă ñu yua Yuan pia ñom nhựa anŭn yơh. Sĭ krem. Lĕ kiăng sĭ krem kơ ta ƀuh dơ̆ng. Ñu sĭ mlĕ pơta blung hlâo ñu gĕnh hra. Djăp anŭk anăm ñu gĕnh hra. Ñu hmâo hmâo čong glê phat ñu ƀuh či ƀai črê ta hmâo dŏ dua tlâo pit ñu nao yơh. Djơ̆ mơ̆ ñu nao ñu sĭ hra, ƀôdah ñu sĭ krem biă mă. Hmâo. Ñu nao thăm dò lăng ƀing gián điệp ñu. Gián điệp kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai hiư̆m pă ñu kiăng chiếm abih lŏn Tây Nguyên ta hiư̆m pă. Ñu trŭn. Ñu mŭt anai ƀing sĭ krem anai ƀing gĕnh hra anŭn lĕ. Ñu mŭt pơta yơh, ñu dlăng. Kiăng gĕnh hra kơ ñu pia anai dơ̆ng ñu sĭ ƀing buai anai ƀing ñu anai yua vùng căn cứ anŭn. Ƀing buai ƀing kông čut tơngan anŭn lĕ ƀing ñu kơsu đa lăng kơt ană anai ană črê pê čing čê đe hmna ta kiăng ñu pia anai yơh. Ñu mơ̆ ñu čong glê ôh. Ƀrư̆ ñu pia kơ ñu ngă. Ƀrư̆ ñu pia anŭn tăm hiư̆m pă. Ñu nao pui ƀơ̆ng. Pui ƀơ̆ng lĕ ñu hmâo sĭ kơ nong hra dơ̆ng tah. Kăn sĭ krem lŏ mơ̆. Ñu dŏ amăng ƀôn ih, ñu ngă sĭ hra ngot mơ̆. Ñu ngă sang sĭ mlĕ amăng ƀôn. Amăng rĭm plơi ñu tơña nao amăng thôn trưởng mơ̆. Tha plơi ñu ya lang anŭn, ñu tơña amăng anŭn. Ñu dŏ mă hơblan đôč lĕ pui ƀơ̆ng tăp năng hơwar čuh. Dŏ ƀơi anŭn. Dŏ ƀơi anăp sang ih, ƀôdah dŏ ƀơi kiăng sang ih, ƀôdah dŏ amăng vườn sang ih. Ñu sĭ mlĕ anai yơh. Samơ̆ ƀrư̆ ƀrư̆ hiư̆m pă. Ñu dŏ ƀơi sang ih anŭn ih ñu thâo, ih ƀuh yơh ñu ngă. Gơ̆t ñu brơi ih mă ia prăk ñu anai. Čan lui tŭn, ih ŏk amĭ, ih ŏk ama, tăm yơh, ia ayŏng đa adơi yơh. Ñu brơi mă ia prăk ñu, đa akan krô ñu, đơi yơh. Đa ia măm ñu, đa ngot ñu hrai ñu brơi ia čan čô ƀu kiăng tla ôh ñu lĕ, tơdơi, samơ̆ ñu čih lĕ abih yơh. Lăm 2 thŭn 3 thŭn anai ñu yua ih. Ñu lĕ anai ih dŏng tơm anai anai mĕ ah, ih ka ƀu brơi ôh, anai ih kiăng ƀu lŏn ană anai brơi ană hơdip tơlơi ƀu huĭ ƀơ̆ng hă ih thâo wăng lĕ wai lăng pơ ih ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ñu ngă ană ƀôn sang ta mơsĕ anŭn. Lŏm ta, ta ƀuh kơ tơlơi anai ñu ngă tơ anŭn hiư̆m pă, ƀu djơ̆ riêng kơ plơi Rơbai anai mơ̆ ôh. Să Ia Sol ôh, lu plơi pơkŏn dơ̆ng ñu ngă mơsĕ anŭn mơ̆n. Ƀrư̆ ñu tuh ană čô, ană dăm, ană dra ñu. Kơt ñu ngă, ñu pia tuh jơlan. Ngă jơlan ñu. Yuan yua anŭn lĕ đường quốc lộ anŭn. Đưm anai ană Jrai bê ta ƀu thâo lĕ đường quốc lộ. Phrâo Yuan anai đôč ta đưm jơlan Prăng. Yua kơt nguyên nhân lý do yua jơlan Prăng anŭn. Yua rơnŭk đưm tih lĕ ƀăng tlê tlô čư̆ mơnơ̆ng anŭn. Ơi yă ta đưm mơ̆n. Pia hyu čư̆ ƀing mơnuih Prăng, hyu pia hyu tăt ngă lan. Anŭn arăng yua anai jơlan Prăng kơ mơi yua. Gah kơring pơkŏn kơ mơi thâo. Gah Plơi Ku ñu yua lĕ lan Tăk Su ñu yua. Riêng gah Jrai mơi yua anŭn jơlan Prăng yua gơ̆t Prăng anai ngă kra pơjơlan, phŏng pơjơlan anŭn. Prăng trŭn pơ ta hlâo, ƀu djơ̆ Yuan ôh. Yuan anai ră anai kơnơ̆ng anai tuh kiăng tơplon ñu tuh kơsu ñu. Yua anŭn ƀu djơ̆. Yua anŭn arăng ƀuh kơ tơlơi hơdip Yuan anai lĕ. Ñu nao pơ Mi, ñu ƀlŏr pơ Mi, mơ̆ ñu dŏ hăng đe ƀlŏr pơ đe. Đe nao pơ đe ih thâo. Ñu tuh ană dăm ană dra ñu pă. Ñu tuh ƀu mơ̆n ngă hma ôh kơ ruai kơ dŏng. Ñu mơ̆ tuh mơ̆n ngă hma ôh mĕt wa. Ñu tuh pơtlê tăm hyu, kơnơ̆ng sĭ kyâo đih. Ih nao mă kyâo hăng ñu mă ih sĭ ƀu hmâo pô hlơi hlơi blơi ôh. Samơ̆ ƀing ñu mă kyâo ñu sĭ hmâo pô blơi. Ih ƀuh ƀă. Chính ti ñu chia rẽ tăm ñu. Ñu dŏ pơ ta kơnơ̆ng anai sĭ mă kyâo anai, trơi mă kyâo pia sĭ, trơi kyâo pia sĭ. Mă ai prăk tơ ñu ƀuh yơh. Lĕ pih lĕ kyâo kơ ngă dơ̆ng. Pih kyâo ih ƀuh. Tơlŏ pơtâo tăm ñu mă. Kyâo pơtâo prŏng prŏng tŭm boh čư̆ tăm ñu mă anai đŭk pơtâo anai yơh. Kơnơ̆ng đŭk pơtâo tính khối. Ih ƀuh. Ñu tính khối lăm sa khối ñu lĕ hiư̆m pă. 200, 300. Hrơi ñu đŭk hiư̆m pă. Hmâo đa 10 khối, đa rơma khối, đŭk pơtâo. Đŭk pơƀut anai, gŏp ñu kơnơ̆ng anai čơ, ñu ƀơ̆ng tơnŏng yơh. Anŭn ră anai pih hyu pơtâo kơ ñu ngă dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ñu sĭ čuah lĕ, mă čuah. Ƀơ̆ng pơdjai lĕ Yuan anai, pơ ană Jrai bê hiư̆m pă ƀă. Hơnai čuah ñu pih lĕ mă čuah thâo ngă ñu pư̆ čroh noh mă čư̆ čan dơ̆ng. Glai pih, răm pih, mă pơtê ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Ñu pư̆ ană pih anŭn ñu pă kơ ngă hơnai ƀu djơ̆ ñu mă lŏn yơh. Ñu mă lŏn abih lĕ lŏn kơ ñu ngă. Ñu plĕ ană yua điện năng lượng mặt trời. Sa, leh dơ̆ng kuăt yua, tar ƀar lŏn čar, tơpơngư dih yơh, pih yơh, tơmâo lŏn tah. Pih kơ Yuan, anŭn lŏn nhà nước, anŭn nhà nước, ană ƀôn sang ur krao ai ră dih. Anŭn hơnai arăng iâu ñu ƀơi kơnil mă bruă Liên Hiệp Quốc, tơlơi mơdah kơ tơlơi yơh lĕ anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ trĕč arăng tơpơdŭn hĭ ñu tơlơi sĭ mlĕ Yuan anai, hăng ană ƀu čar ngao, leh hăng ta ñu. Arăng ƀu brơi ñu hmâo quyền lợi hưởng kơ tơlơi thương mại, leh dơ̆ng giao dịch hàng hóa ôh ră anai. Anŭn mơi brơi ih sĕp lăng. Tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights Watch kêu gọi Liên minh châu Âu không cho Việt Nam hưởng các lợi ích từ Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam, gọi tắt là EVFTA, do sự vi phạm nhân quyền trầm trọng của Hà Nội trong nhiều Bah, anai kâo lŭn mơdơ̆ng. Anai brơi ih hmư̆ kơ lĕ kơ tơlơi yơh lĕ anai, kơ tơlơi ruă ruê arăng kơdŭn hĭ tơlơi mơnơ̆ng prŏ mă, leh ƀu tŭ čum mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu, giao dịch čar tač ngao, yua dah ƀing ñu ƀlŏr, leh dơ̆ng soh hăng tơlơi phiăn ƀuôn hgŭm quốc tế, bơni abih bang, tơlơi sem lăng. Theo dõi nhân quyền quốc tế kêu gọi Liên Âu nên thu hồi các lợi ích của Việt Nam hưởng lợi từ EVFTA vì vi phạm nhân quyền. Bắt giam cựu Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng vì những sai phạm tại EVN. Miền Bắc tiếp tục đối mặt với tình trạng thiếu điện vào mùa hè năm 2024. Mỹ, Philippines tập trận chung ở Biển Đông. Ông Phil Robertson, Phó Giám đốc phân ban châu Á của Tổ chức Theo dõi Nhân quyền, có phát biểu như vừa nêu sau tuyên bố của riêng nhóm tư vấn trong khối Liên Âu, viết tắt là EUDAG, về sự lo ngại của họ cho tình hình nhân quyền Việt Nam. Nhóm này tự đưa ra tuyên bố hôm 14 tháng 12, sau cuộc họp lần thứ ba với nhóm tư vấn trong nước của Việt Nam, DAG Việt Nam, tại Bỉ cuối tháng 11 năm ngoái mà không đưa ra được tuyên bố chung. Trong tin nhắn gửi Đài Á Châu Tự Do ngày 4 tháng 1, ông Phil Robertson bình luận về thông cáo của EUDAG. Nhóm tư vấn trong khối Liên minh châu Âu đã quá lịch sự. Xét đến mức độ nghiêm trọng của việc vi phạm nhân quyền của Việt Nam và việc vi phạm trắng trợn những lời hứa cho phép xã hội dân sự giám sát và tham gia thực hiệp định thương mại và phát triển bền vững. Chính phủ Việt Nam đang tiến hành một cuộc đàn áp toàn diện đối với các nhà bảo vệ môi trường, các nhà hoạt động về biến đổi khí hậu và bất kỳ nhà lãnh đạo xã hội dân sự nào dám nêu lên việc Việt Nam không tôn trọng nhân quyền và quyền lao động. Ok. Anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mơdah, tơlơi yet lĕ abih bang bruă mơi pơhiăp, nói có sách mách có chứng, tơlơi arăng mơdah, arăng chỉ trích kơ ñu. Lu hrơi kơ mơi mơdah, ană ƀôn sang ană kơsem lăng ƀuh laih kơ tơlơi anai. Anŭn ayŏng adơi ah, bơni kơ abih bang rơkâo tơ ih abih bang hăng kơsem lăng lĕ bruă tơlơi Yuan anai lĕ ƀu djơ̆ ñu hơdip hăng ta tơlơi hiam ôh. Quốc tế ñu tui ƀlŏr mơ̆n. Anŭn ƀing ih lu ană ƀôn sang jring jre đe pơnah tơmă bruă Yuan hơnai lĕ. Brơi ih thâo răng, lĕ thâo khăp ană dăm, khăp ană tring ƀôn sang ih. Anăm lĕ lu anăm hmư̆ kơ tơlơi Yuan plư ih ôh. Yua bruă mơ̆ng thŭn anai arăng čưh tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tơ ñu. Leh dơ̆ng arăng ƀu brơi ñu pơmŭt amăng tơlơi kuih ƀơ̆ng ƀôn gŭm. Prong leh dram gơnam tơ ñu ôh. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp brơi ih thâo prăp met. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tơ ih, leh dơ̆ng anăm pluh kơ rơdêh dâo tơ ñu, hưp ham kơ prăk mah tơ ñu ôh. Brơi ih, brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djăp hrơi mông. Thâo wai lăng sang anŏ tơ ih pô. Yua dah Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo tơlơi rŭng prŏng. Yua dah mơnơ̆ng mơnuă arăng čơ jưh leh dơ̆ng Yuan pia cấm vận, tơlơi ñu dram gơnam ñu sĭ anai. Bơni ƀing ƀôn sang khăp ih.